Panahon alang sa tanang panahon matudpah ni Haring Solomon nga nahisulat sa karaang tukon. Ug karon nga panahon tugutoy ako nga akong pagabalakon ang palak nga talagsaon ug akong ipahinungod sa matag binuhat nga nagatan-aw karon. Mahitungod kini sa kasadya sa Timpupo Festival 2024. Mga kababayan, ating tunghayan ang kakaibang pagdiriwang dinhi lamang sa Kidapawan, Kidapawan City, City of Fruits and Highland Springs. Ang Kidapawan City nagmauswagon ug nagmalambuon ubos sa pagdumala sa buutan nga Mayor Honorable Paulo Evangelista. Mga hikala, mga kaigsuunan, duyog kita sa kasadya sa Timpupo Festival 2024.